faʻahou-raʻa mai terā mea auraraʻa i Agritech, e te puhi faʻahou tā mātou, hein. Terā ia, ʻo Pōpoe te puhi. Tē peʻapeʻa nei te huiraʻatira e noho nei i Tavararo i Faʻaʻā, inaha hoʻi, muri aʻe te ʻati auahi i tupu i te fare toa Agritech, ʻua riro roa teie aroā ei vāhi fifi nō te ʻaru tei mareva, ʻeiaha noa rā nō te ea atoʻa o te taʻata. Hoʻi atoʻa mai tātou i niʻa i te tere o te tōmitera teitei i Tetiʻaroa, ʻua fāfā ʻoia i te mau ʻōpuaraʻa nō te pāruru i te faufaʻa moana o teie fenua, ʻia ʻāfaʻihia teie faufaʻa i roto i te rururaʻa o te mau fenua ʻāmui i te tuhaʻa nō Nice i te ʻāvaʻe tiunu i mua nei. E te heiva taurua o te mau hōhoʻa tāviri nō Oteania ʻua iritihia i teie hepetoma nei, toru anaʻe hōhoʻa o tei haʻapurorohia nō Pōrīnetia nei, mea iti inaha hoʻi te hiʻoraʻa a te feiā tāviri hōhoʻa o te fenua nei, ʻaita teie tōroʻa e haʻafaufaʻahia nei. Tō te ao māʻohi teie mai te tāpaʻo nō te aroha, nō te fārereiraʻa i roto i te veʻa nā tātou. Hōʻē hepetoma i muri mai i te ʻati auahi i tupu i te fare toa Agritech i Tavararo hoʻi ra i Faʻaʻā, ʻaita te tahi pae o te feiā e noho nei i reira i hoʻi atu ra i tō rātou nohoraʻa, te tumu nō te ataata ia o te mau taoʻa tei paʻapaʻahia i roto i teie ʻati auahi, ʻo tei faʻatupu roa i te māhuahi taʻero, nō te fifi, e ʻohipa fifi teie nō te ea o te taʻata, te tahi atoʻa fifi, ʻoia hoʻi te pae nō te ʻaru tei mareva, ʻeita e puhi faʻahou i roto i te tohora nō Tavararo, tātararaʻa Davidson Bennett e ʻo Sophie Gebel. I teie mahana ʻua pohe roa te auahi i Tavararo, tē tāmau noa ra a te hauʻa, e ʻua ʻitehia te tahi mau puhi, tei pohepohe haere i roto i te ʻānāvai. Tē peʻapeʻa nei te nūnaʻa taʻata e ora nei i pihaʻi iho noa ia i te fare toa Agritech. Tāʻu ʻite, mau feiā faʻaea paʻi iho niʻa noa mai iā Agritech. ʻAita rātou e mea roto tō rātou fare, parce que nō te mea e mea pūai noa ia terā hauʻa auahi. Tupuraʻa mai terā mea auraraʻa i Agritech, e te puhi faʻahou tā mātou. Terā ia, ʻo Pōpoe te puhi. Et en plus, terā mau hauʻa, hauʻa ia, hauʻa ʻino e ʻere mea au nō mātou. Parau peʻapeʻa atoʻa teie, nā te fare ʻoire nō Faʻaʻā tei rave e piti parau mana nō te pārururaʻa ia i te nūnaʻa nō Faʻaʻā, hōʻē ā mahana maha i maʻiri, nō te faʻaātearaʻa ia i te taʻata i taua vāhi ra, mise en péril ia parauhia, e vetahi inanahi ra, nō te ārairaʻa ia i te mau fifi e nehenehe e tupu i muri mai, i te pae o te ʻaru, e te mau fifi maʻi. ʻŌpanihia i te hapu, e te tere i roto i te ʻānāvai. I te mea ʻua ʻitehia te mau parau puhi ʻo tei pohe i ʻō i Tavararo. Nō reira, tītauhia e faito maitaʻi, mea ʻino mau ānei, e aha te faito ʻino e vai ra i roto i te ʻānāvai, nō te rave i te tahi faʻaotiraʻa. Te reira paʻi aura, e ʻohipa ia te reira nā te hau fenua. Tē ani haʻehaʻa nei te fare ʻoire i te nūnaʻa nō Faʻaʻā e tāpiri atu ia i te mau pū tōtiare a te ʻoire, nō te tahi mau tauturu nō te vāhi nohoraʻa, tāmau noa te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi i niʻa i te tumu o teie nei ʻati auahi, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, ʻua paheruhia teie nei fare toa Agritech i te ʻāvaʻe ʻātopa ra, nō te mau rāʻau ataata o tāna e tapihoʻo nei mai te rāʻau rautea e te rāʻau tīnai manumanu. I teie taime, tē haʻapāpū nei mātou ē ʻaita nā tītorotororaʻa e piti atoʻa e tuea ra, ʻaita e tano e parau ē nā teie mau rāʻau i faʻaʻā mai te auahi. E tiʻa ia e tīaʻi faʻahou te nuʻuraʻa o te tītorotororaʻa. 800 rahiraʻa taʻata e ora nei i roto i te ʻāfaʻa nō Tavararo, tē tīaʻi nei ʻoia i te mau parau ʻāpī e te tahi poroʻiraʻa nā rātou. Terā i roto i te tahi puʻe parau a te hau fenua, tē haʻapāpū nei te tītorotororaʻa a te pū o te ʻaru tei mareva, 10 tiʻahapa mau puhi tei pohepohe haere, nō te pūai o te mau rāʻau tūpohe manumanu i tahi i roto i te ʻānāvai, tei pāpū ʻua anihia i te huiraʻatira, ʻeiaha e ʻamu i te mau māʻa hotu e te mau māʻa tanu o teie aroā, e riro te hau fenua i te rave i te tahi mau ʻōpuaraʻa tāmāraʻa i teie mau fenua, tei faʻaruru i te taʻero nō roto mai i teie ʻati auahi. I te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua faʻahanahanahia te mahana nō te ʻaroraʻa i te ono hiva tiʻa atu te mau tāʻatiraʻa, mai iā SOS Suicide, Cousin Cousine, te pū faʻaau i UPJ, te APAJ, ʻo tei ʻāpeʻe nei te taʻata i mua i te tiripuna, rāveʻa nō te haʻamāramaramaraʻa i te huiraʻatira i niʻa i te onohi, fifi ʻo tei ʻūʻana noa rā i te fenua nei. Nō taua faʻanahoraʻa ʻua tāpeʻahia mai te tumu parau te maʻi mānava e tōna rauraʻa, te vāhi peʻapeʻa i teie mahana, e mau tamariʻi atoʻa teie e faʻaruru nei i teie fifi, te mea ʻāpī roa aʻe, 12 noa matahiti. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Ani Tuheava, peretiteni nō te tāʻatiraʻa SOS Suicide, uiuihia atu e Jeanne Tinorua e ʻo Rarahau Mahaʻa. Te maʻi mānava, terā ia, ʻia rahi anaʻe te taʻata e pupu i te ʻāvaʻe taʻero, ʻaore rā te rāʻau ice, e haʻuti i te roro, e riro rātou e maʻi mānava. Te taʻata ʻōpua ra, ʻaita e nehenehe te maʻi mānava, e fifi mānava, e fifi. ʻAita rātou i maʻihia, e fifi mānava, e ʻore terā ʻua fifi ra, e ora mai ʻōna. Te maʻi mānava mea fifi roa. Mea ʻamu te rāʻau, nā te taote mānava e rapaʻau. Te taʻa-ʻē-raʻa ia te maʻi e te fifi mānava. Teie mahana, ʻua topa te matahiti i raro, e 12 matahiti, haere mai poroporo, hinaʻaro haʻapohe iāʻu. Fifi ra i te ʻutuāfare, fifi taʻa-ʻē ia. Terā matahiti 14, 15, e fifi here ia. E faʻaruʻe anaʻe mai, ai, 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 fifi roa te feruriraʻa. Terā ia, te taʻa-ʻē-raʻa. Taʻata paʻari, mea ʻē riʻi rātou. E au e faufaʻa ʻore vau i teie mahana, e aroha vau taʻata, e amo ra iāʻu, mea au anaʻe. ʻIta rātou e rave taura e aha atu, ʻaita rātou tāmāʻa aho, rātou noa, vaiiho rātou ia rātou ʻia pohe mai terā. Te tahi parau poto nā tātou i te pae o te ture, mua i te mau pāpaʻi veʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻua pūhara te ʻauvaha ture nō te tiripuna nō Papeʻete i tāna pūʻohuraʻa i te mau ʻohipa i tupu i te matahiti i maʻiri aʻe nei. Te vāhi faufaʻa, ʻua haʻapāpū ʻoia 13 kiro rāʻau taʻero ice ʻo tei haruhia i te fenua nei. Tāpeʻa atoʻa mai tātou teie nūmera, 15 kiro ice tei haru-atoʻa-hia e te mau douanier o te fenua Marite, i niʻa i te rēni faʻarevaraʻa i te fare tahua tauraʻa manureva i Marite, nō te faʻareva mai i Tahiti nei, e te taʻatoʻaraʻa o teie mau tumu parau tā ʻoutou atoʻa ia e fānaʻo mai i niʻa i tā mātou nei rēni natirara a TNTV News, Thomas Pifa. Hōmā haere roa tātou i Tetiaroa, i reira te tōmitera teitei te ʻāmuiraʻa atu e te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana, nā reira atoʻa te tāʻatiraʻa Tetiaroa Society, tere nō te mātaʻitaʻi i te ʻōfaʻaraʻa honu, ʻaore ia te mau ʻōpuaraʻa faʻahotu e pāruru i te fenua nō Tetiaroa, mau faufaʻa ʻo tei taʻitaʻi-roa-hia atu i roto i te rururaʻa a te mau fenua ʻāmui i niʻa i te āru tei mareva, faʻanahoraʻa ʻo tei tupu i te fenua Farāni i te tuhaʻa nō Nisoara, i te ʻāvaʻe tiunu i mua nei. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu, Naya Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. Hiʻopoʻa i te moana, mai te faito 200 tae atu 1000 mētera i te hōhonu, te ʻōpuaraʻa teie a te ʻōna ra Richard Bailey. Nō te reira ʻua haʻamau ʻoia i te tāʻatiraʻa Tetiaroa Society, e ʻua faʻaau atu e piti nau poti hopu moana i te fenua Marite nō te faʻaʻōhieraʻa i te ʻohipa o te mau ʻaivānaʻa mai tō te pū Ifremer rānei. ʻŌpuaraʻa ʻo tāna e vauvau atu i te rururaʻa rahi e tupu i te ʻoire nō Nice. Notre idée, c'est de... Te fā nō mātou, te faʻaʻōhieraʻa ia te mau hiʻopoʻaraʻa a te mau ʻaivānaʻa i taua faito hōhonu ra. I te pae nō te mau rāveʻa, i te pae o te faufaʻa, tē hinaʻaro nei mātou ʻia riro mai ʻo Pōrīnetia ei pū faʻahiahia nō te ʻite i te pae o te hōhonuraʻa o te moana i roto ia Pātitifā, e i mua atoʻa i te mata o tō te ao nei. ʻEiaha rā i te pae noa o te hōhonuraʻa o te moana, i te pae atoʻa rā o te moana a Hiva. De façon générale. Te aupururaʻa e te pārururaʻa i te āru, ʻohipa faufaʻa atoʻa teie nō Richard Bailey, tei haʻamau atoʻa na nā muri ia Cécile Gaspard i te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana. Tāʻatiraʻa e hiʻopoʻa nei, e rapaʻau atoʻa nei i te mau honu. I Tetiaroa, ʻua faʻataʻa pāpūhia hōʻē vāhi ʻōfaʻaraʻa nā te mau honu, i te matahiti maʻiri, taiʻohia 1400 honu tei neʻe i niʻa i te one nō Tetiaroa, e 46000 huero honu tei pata i reira. Te mea i ʻitehia ra i te rahiraʻa, ʻia au anaʻe rātou ʻia hōʻē anaʻe, ʻia teiā anaʻe, ʻite pinepine noa hia te honu. Mau honu, ʻaita i paʻari roa, ʻaita i roaʻa ia rātou i te ʻōfaʻa. Teie te tāpaʻo maitaʻi. Tā mātou e hinaʻaro i teie nei, ʻia riro te taʻata tātaʻitahi ei taʻata hiʻopoʻa i te honu, nā roto i te faʻanahoraʻa tīaʻi honu. E ʻere i te mea faʻahepo. Tā rātou, te hōroʻa noa raʻa mai i tā rātou mau hiʻopoʻaraʻa. Nā roto i te faʻanahoraʻa tīaʻi honu, e faʻaʻōhiehia te hiʻopoʻaraʻa e te haʻapāpūraʻa e ʻo vai mau te mau honu i hiʻopoʻahia, e ʻāpeʻe ʻōhie atoʻa hia rātou i te vāhi i reira rātou e ʻōfaʻa ai. Nō te tōmitera teitei, tei ʻāpeʻe maitaʻi i te mau vauvauraʻa parau, ʻua riro teie nau tāʻatiraʻa ei hiʻoraʻa. Mea faufaʻa e faʻatianiani i te ʻohipa tā teie nau tāʻatiraʻa e rave nei. Mau tāʻatiraʻa tē tītauhia e tiʻa i te ʻoire nō Nice nō te faʻaʻiteʻiteraʻa ia i tā rātou mau ʻōpuaraʻa. Tē fā nō mātou te faʻaʻiteraʻa ia ē, e roaʻa ia Pōrīnetia Farāni te hōroʻa i te tahi mau rāveʻa nō te tautururaʻa ia i tō te ao nei, i te pae ānei o te pārururaʻa, te pae o te ito, te mau rāveʻa ʻāpī, tē vai ra tāna mau rāveʻa nō te tauturu i te ao nei. E nā roto i te fānaʻoraʻa i te tāpura faufaʻa Mathieu a Macron tāne, e nō te ārairaʻa i te pauraʻa o te pae tāhātai, tē ʻōpuahia ra e tanu tauatini tumu rāʻau e hotu i te roaraʻa o te pae tāhātai nō Tetiaroa. Te tahi atoʻa tumu parau nā tātou, ʻohipa ʻāpī ʻo tei riro i te tāpihoʻohia i te fenua nei, te mau mōhina hāmanihia mā te faʻaʻohipa i te mau faufaʻa nātura. I te ʻāvaʻe ʻēperēra i haʻamatahia e hoʻo i teie mau mōhina, e ʻōpuaraʻa teie a Marotea Vitrac, rāveʻa nō te monoraʻa i te mau mōhina hāmanihia i te mōrī ʻārahu, e ʻo tei haʻaviʻiviʻi nei i te ʻāruta i Mareva. I ʻārue tō mātou nā pāpaʻi veʻa Mataihoraʻa ʻo Laure Philibert, fārereiraʻa i te faʻatere teie te ʻāhio mai. 5 matahiti māʻimiraʻa i roto i tāna taiete i ʻārue, e matara mai nō te ʻāvaʻe ʻēperēra 30,000 mōhina, mai roto mai i te mau mātini. Mōhina hāmanihia i te huʻahuʻa māʻa tō, e te huʻahuʻa pārau puehu, hau ʻa hoʻohia atu ai, 10 tārā i te mōhina. Producteur de miel, de miti hue, de miti fafaru. Te faufaʻa o teie taiete neʻineʻi nā mātou e pāhono ʻoia i tō ʻoutou mau hiaʻai, te mōhina nō te meri, nō te monoʻi, te miti hue, te miti fafaru, te mōhina iti, e te mōhina faito rarahi, tei iā ʻoutou i te faʻaauraʻa i tā ʻoutou mōhina. Te ʻāruta i Mareva, tautoʻoraʻa maoro nā Marotea Vitrac. Nā roto i te faʻaʻapuraʻa i te māʻa painapo tanu nāturahia, e te tō nō tāna ʻava, i teie mahana, te mōhina e te ʻōroi, nō roto atoʻa mai i te ʻaru. On ne peut pas confondre nos bouteilles avec des bouteilles en plastique aujourd'hui parce qu'elles sont très clairement écrites Biopac. Il y a écrit Biopac dessus. Eʻita te taʻata e hape i tā mātou faito mōhina, tē vai ra te tāpaʻo a te taiete i niʻa iho, e te taipe, te ʻāpaparaʻa ia o te mau ʻōfaʻi, mai te marae ra te huru. Tāʻu e tiʻaturi nei te hōʻē mahana ʻia faʻataʻa-atoʻa-hia te hōʻē vairaʻa ʻūpaʻa honu, tāʻu ia e piʻi nei i te mau pūai ora e hiʻo mai. ʻŌpua atoʻa rā teie faʻatere taiete, hāmani atoʻa i te mōhina iti, mā te faʻaʻohipa i te poe, puehu, ʻaore rā i te taofe puehu. Hepetoma nō te taurua o te mau hōhoʻa tāviri nō Oteania, te FIFO, rau te mau hōhoʻa nō Pātitifā tei haʻapurorohia i teie faʻanahoraʻa. E toru anaʻe rā nō Pōrīnetia nei, te uiraʻa i teie mahana e aha te toe ra nō te paʻepaʻe i te feiā tāviri hōhoʻa o te fenua nei, ʻua ravehia ana hoʻi te mau tuatāpaparaʻa i te matahiti maʻiri aʻe nei, nō te paʻepaʻe i teie ʻimiraʻa faufaʻa, teie mai te pāhonoraʻa a Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Nicolas Perez. Waltzing with Brando. 91% o te hōhoʻa i niʻa i te oraraʻa o Marlon Brando i te tiʻaroa tei tāvirihia i roto i tō tātou mau motu. E hau i te 180 mirioni moni farāne tei ō mai i roto i te ʻāfata a te fenua i roto noa i te ārea 20 mahana tāviriraʻa. Nā te reira noa e haʻapāpū mai te faufaʻa o Pōrīnetia nō te mau fatu tāviri hōhoʻa nō te ara. Te peʻapeʻa, hōʻē matahiti i muri mai te mau tuatāpaparaʻa rotopū i te hau fenua e te mau rave ʻohipa nō te tāviriraʻa hōhoʻa i te fenua nei, i tō rātou reo, ʻaita te ʻohipa i nuʻu. On a fait les assises. ʻUa fārerei mātou, ʻua tāuʻa parau, ʻaita rā te mau parau i pāpaʻihia, e ʻaita e rāveʻa ʻāpī, i te mea, i tāuʻa parau e anahia. Celle dont on parle. Take one. And mark it. Te vāhi ʻāpī noa i matara mai, te haʻamāmāraʻa tute te mau tauturu moni faʻahitihia i te ʻāvaʻe tenuare ra, nō te paʻepaʻe te faʻatianianiraʻa o te ʻohipa tāviri hōhoʻa i Pōrīnetia nei. ʻUa tauihia te mau faʻatureraʻa, ʻua tuʻuhia te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī nō teie hoʻi mau hōhoʻa rarahi e haere mai nā te ara, e ʻia ʻanaʻanatae rātou nō te haere mai iō tātou nei, terā rā te toe ra teie pū Tahiti Film Office tā tātou e tīaʻi nei, e tītauhia ʻia feruri maitaʻihia. ʻA feruri noa ai tō te faʻatereraʻa. Rahi te mau aniraʻa i topa mai nei nā te ara. On a toujours été contacté par des productions et Pinepine te mau fatu hōhoʻa nō te ara i te tāniuniu mai nō te ani e aha tā tō ʻoutou fenua e nehenehe e hōroʻa mai. I teie mahana tē parau nei mātou ia rātou, ʻaita e ʻohipa tā mātou. Nō reira rātou e haere i Fiji, te fenua vehi i Aotearoa, ʻaita ā tātou i ō i niʻa i teie mātete ʻohipa. On n'est pas dans la compétition, en fait, de ces terres de tournage, quoi. Hau roa atu, tē tīaʻi ra te mau rave ʻohipa nō te tāviriraʻa hōhoʻa i te tauturu mai roto atu i te ʻōpuaraʻa SCA, ʻoia hoʻi, nā hānere mirioni moni farāni nō te tāpeʻa te mau tōroʻa ʻohipa. I reira tē ʻite nei te mau tino te taere o te ʻohipa, taere atoʻa te ʻōpereraʻa o te mau haʻamāramaramaraʻa i te pū e tiʻaʻau nei te mau taiete tāviri hōhoʻa, te DGEN. Tei ʻore ai tātaʻihia, hōʻē matahiti teie nei. ʻUa taupupū riʻi teie mau mahana, ʻaita rā e fifi, tei muri ia tātou te mau fifi teie nei, e haere hōhoʻa nei. Te tāviri hōhoʻa i Pōrīnetia, te toru o te tōroʻa ʻohipa i nehenehe e faʻahotu tā tātou ʻimiraʻa faufaʻa. ʻŌmuaraʻa matahiti 2024, ʻua faʻaʻite te faʻatereraʻa fenua i tōna manaʻo e haʻapūai teie tuhaʻa. Tē toe nei rā, te rave roa raʻa. I te pae o te tūʻaro i te fenua Vaihī i Haleiwa iho ā rā, ʻua pau tō tātou ʻaito vahine hōrue, ia Vahine Fiero, ʻua tataʻu atu ʻoia nō te Pipeline Pro, tataʻuraʻa mātāmua teie nō te mau vahine hōrue ʻaravihi roa aʻe i te ao nei, i roto i te ʻānaʻiraʻa World Champion Tour, roto i te tuhaʻa vaʻu, te tuhaʻa ʻāfa hou, te ʻāfa hopeʻa. ʻUa pau tō tātou ʻaito i mua ia Brisa Hennessy nō te fenua Costa Rica, teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Naya Bennett. Nō tāna tuhaʻa tataʻuraʻa mātāmua nō teie mahana, ʻua faʻaheʻe te ʻaito vahine hōrue nō Huahine i te mau ʻare tanotano noa. 5.83 te taiʻo i roaʻa iāna i roto i teie tuhaʻa, ʻua mau mai iāna te tiʻaraʻa piti, ravaʻi noa, nō te faʻaō i roto i te tuhaʻa vaʻu o te ʻānaʻiraʻa hopeʻa. Super contente de commencer cette ʻOaʻoa roa vau i te haʻamataraʻa i te faʻaheʻe i teie mahana. ʻUa tiaʻi noa na mātou te parau faʻarevaraʻa, e ʻua hōroʻahia te reira i teie poʻipoʻi. Haru atu, e anuanu ā tā mātou i ʻite. ʻUa faʻaheʻe maitaʻi vau e ʻua ō vau i roto i te tahi tuhaʻa. ʻAita vau i manaʻo e tiaʻi maoro vau. Haru atu, tei roto vau i te tuhaʻa mātāmua o te hatuaraʻa mātāmua. Faʻaineineraʻa maitaʻi roa teie, nō te matahiti e haerehia atu ra. Nō te piti o tāna tuhaʻa tataʻuraʻa o teie mahana, ʻua faʻaū ʻo Vahine Fiero ia Brisa Hennessy, ʻaito hōrue nō te fenua Costa Rica, ʻo tāna i faʻahemo na i te ʻāvaʻe mē nō te matahiti maʻiri i te haupoʻo. I te fenua Vaihī, e ʻere mai ia Tahiti ra te huru, ʻua faʻaʻite mai te tiʻaraʻa maha nō te ʻānaʻiraʻa vahine hōrue faito faʻahiahia i tōna pūai e tōna ʻaravihi. ʻUa mau iāna i te taiʻo 9.27, ʻāreʻa ia Vahine Fiero, e 8.60 noa ia tāna taiʻo, ʻua pau tō tātou ʻaito. I te ʻānaʻiraʻa, e mau mai ʻo Vahine Fiero i te tiʻaraʻa iva nō tāna tataʻuraʻa mātāmua faito ʻaravihi, i teie noa hopeʻa hepetoma i muri mai, e tataʻu faʻahou ʻōna i te fenua Abu Dhabi. Terā, ʻaita atu e poroʻi ra, te faʻaitoitoraʻa ia Vahine Fiero, i roto i te parau nō te hōrue. Homa, mai te fenua Vaihī, faʻaheʻe mai na tātou i Nukuhiva, mai te matahiti 2016, ʻua haʻamauhia te haʻe, te puna o te kaʻoha, te fare tāmahau Aireo Tahiti, te onoraʻa teie o te pū i Pōrīnetia nei, e pū teie nō te fāriʻi i te mau metua e tā rātou mau tamariʻi e te faʻanahonahoraʻa atoʻa ra i te feiā ʻāpī e te mau metua vahine, mai tā Mataʻi Horaʻi e Oroni Mufa te haʻapāpū mai ia tātou. Mai te monirē tae atu i te mahana pae, mai te hora 8 e haere atu i te taperaʻa mahana, tē tuhaʻa Nelly e tōna mau hoa rave ʻohipa, ʻo teie haʻe o te puna o te kaʻoha, fāriʻiraʻa ia i te mau ʻaiū e te mau tama. Nā reira atoʻa ra i tō rātou mau metua. Mā te pāhono atoʻa ra i tā rātou mau uiuiraʻa, i niʻa i te faufaʻa o tō rātou tiʻaraʻa. E haʻapaʻo atoʻa tā ʻoutou tautoʻi, mai te keu atu, te hakako, te toʻotoʻo i tā ʻoutou tautoʻi. Nō te aha, nā mātou, nā tātou pautū, nō te haʻapē ia ʻoutou i tā ʻoutou tau hana motu aku, tēnā mea e hana. E hana te vahana, te vahine, mai tā ʻoutou tautoʻi, tā ʻoutou tau tama. E te tō tāua nūnaʻa haere anaʻe mai ʻō nei haʻamā, pōparau e tō rātou oraraʻa ʻutuāfare. E hakaʻoko mātou i tā ʻoutou tau aniʻia, tā ʻoutou mea mau e maitaʻi mātou e hakako nō ʻoutou, mā te ʻīnaʻa. ʻĀreʻa i te taperaʻa mahana ia maha matahiti, i ʻō nei atoʻa teie nei tāʻatiraʻa nō tōʻu maitaʻi a Coraline, nō tāna tūʻaro. Mea kanahau ʻōku nō mātou, nō te mea e nā mātou māmā e tiʻohi tā mātou tōʻiki, mea kanahau ʻōku nō mātou. Teie nei mātou, tā mātou hana, hana tuʻako, mea kora. Tāʻatiraʻa te mau vahine, tini rāʻau, te tunu māʻa, vetahi atoʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Taiʻohaʻe, i ʻō nei rātou e ruru ai. Te fā, ʻia riro teie pū ei vāhi nō te taʻatoʻaraʻa. Terā hoʻi nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milka, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.